La recibe Trauco. Atrás, Galese. La pide Yotun. Galese la va a jugar, ¿no? Justo el empate.
Buen resultado para Perú. Buen resultado para Perú. ¡Sí! ¡Vamos, Perú! ¡Empate! ¡Feliz por el empate! ¡Feliz, Perú! Ahora que Chile le ganó a Ecuador, estamos en repechaje. Para mí, ganarle a Colombia 2-0, clasificamos al Mundial. ¡Buen resultado por cómo se dio el partido! En un merecido empate con un Perú tímido, como lo recalco, ha sido un gran puntazo como hace mucho no se conseguía en Argentina. Podemos ver el fin de fiesta, un mar de gente en realidad. La euforia se desató en los últimos minutos. El día ha terminado cantando el himno nacional y la gente ya retirándose de manera ordenada a su domicilio o algún otro centro recreativo para poder compartir y recordar este gran, gran empate. Como pueden ver, aún podemos ver banderas. Arriba en la municipalidad podemos ver que también hay un puntazo. Perú debió salir con un poco más de ímpetu hacia el ataque, pero igual de todas maneras es un gran punto obtenido. Messi no nos pudo obtener, tuvo chispazos, pero ninguna de las estrellas argentinas pudieron. Les queda grande su camiseta al parecer. Aún hay gente que está esperando que se vaya todos ordenadamente para poder salir. En el escenario flamea la bandera nacional. ¡Perú! Podemos ver a algunas chicas que están bailando la música. El público está tranquilo, se pueden ver sonrisas. El color rojo y blanco más fuerte que el mundo. Buen evento organizado por la municipalidad, con la seguridad debida y no ha habido inconvenientes. Los fuegos artificiales de siempre, pero algo bastante medio. Vamos a ver un hincha con el polo de Paolo Guerrero. El 9 peruano jugó fuera del área para jalar marcas y dejar espacio para los que se apuntaban al área del equipo argentino. Podemos ver que alguna gente del público repite la canción que se está coreando desde el escenario. Podemos ver la seguridad del caso también, los enemigos, los policías, algo ordenado. Los dulces que se venden en este tipo de reunión. Algún público haciendo el momento eterno, recordando con selfies. Te daré la vida.